Ija analikane anut sapa Nabi Ibrahim, tabahu tegese anut sapa Ibrahim ing Nuh waktu majihi. Ing dalam waktu tekane Ibrahim, ija arba. Ing pangerane Nabi Ibrahim, oleh sowan pangeran bikol bin kelawan ati salimin kang selamat. Manane selamat minasyaki saking kemamangan wa ghairihi lan liyane syak. Iskola nalikane dawuh sapa Nabi Ibrahim fi hadil halah ing dalem ikilah keadaan al-mustamirrati kang terus menerus lagu maring Ibrahim. Dawuh li abihi maring bapak Ibrahim wa qaumihi lan kaum Nabi Ibrahim. Oleh dawuh muwabbihon hale wong sing meleh-melehno to nyalah-nyalahno. Nyalahno ning perilaku kaume nak do nyembah napa berhala. Mada ing apa ila ditik sing apa tak buduna nyembah sira kabeh. Aifkan ana ta krana gawe goro-goro. Fi hamzatihi ku tetep dalam hamzah loro nek aifkan mau te perkara takodama kang disi apa mah. Alihatan tegese nyembah ing pangeran duna Allah kang saliyane Allah turidun ngarepno sira kabeh. Wa ifkan tilafat ifkan iku maf'ulun lah iku maf'ul lah wa alihatan tilafat alihah iku maf'ulun bi maf'ul bi. Lituriduna ketilafat turidun. Wal ifku ta maknane ifku iku asfaul kadibi wa la kedustaan. Tak buduna la tegese ana ta nyembah sira kabeh ghairu wa ing liyane Allah. Fama dzannukum bi rabbil alamin. Fama mongko te apa dzannukum te persangkaan sira kabeh bi rabbil alamin kelan pangerane sak alam kabeh. It abatum nalikane nyembah sira kabeh ghairu ing liyane Allah. Apa mbok sangka ana sak temne Allah iku yatruku bakal ninggal sapa Allah kumeng sira kabeh bila ikobin kan tanpa siksa. Ketika kamu menyembah selain Allah, kamu kira kamu nanti tidak dapat siksa lah. Ora kok ngono, mestine tetep untuk siksa. Wa kanulan ana sapa kaum Ibrahim najamin iku tukang ramal kabeh. Mboten tukang perbintangan sing ahli astronomi, mboten tukang ramal. Fa kharaju. Mongko metu sapa kaum Ibrahim ila idin maring lebaran agum kedhe kaum. Wa tarakulan ninggal sapa kaum to amahum pangane kaum inda asnami ana ing berhala-berhalane kaum. Zaamu padha nyangka sapa kaum atabaruka ing berkah alaihi ing atase ikhlas toam sing dijejeno berhala. Fa idza raja'u mongko nalikane bali sapa wong akeh rakalu mongko mangan sapa ngakeh ku ing toam. Terus niki sing dadekno kuwi amen dikritik kafir. Dadi kaum Nabi Ibrahim nak ape mangan iku panganane didakok pinggire napa? Berhala ben barokah. Engko ana es bar jejer berhala dipangan. Karena iku ya sirik tenan ku dijejelo napa? Dijejero napa? Berhala. Nak tradisi pesantren itu dijejero kiyaine diwacana kalimat tauhid. Mulane ke cocok ra cocok tetep aja darani kafir. Kena ra cocok komentare kurang penggawean. Mesti ape mangane kok ribet ngono. Tapi aja komentari napa? Sirik. Mergo sing sirik iku panganan didakok pinggire berhala yang dipertuhankan. Nah ning adat-adat pesantren kan didakok pinggire kiai ben barokah untuk kiai. Sing diwaca kalimat tauhid warani kafir jelas iki. Kowe nek ora cocok mune kurang penggawean, ape mangan kok ribet ngono. Malah kula nate ditangleti kalian tiang lucu tenan. Kan ada acara tertentu kan bar kan maula ya sholli wa sallim kan itu dungane mangan Bapak mergo agar acara bar iku maula ya sholli wa salam terus iku apa mangane metu terus dianggap dungane apa amun yo sauni-unimu yo ngono seribet ya musa wong ra serasa debat jadi sing kafir ben kafir sing Islam ben apa Islam sing kritik ben kritik ben seru dunia itu ben seru gak ngono rati kegiatan no. Memang apike kudu ana sing kritik ben apa nggih teng dunia ben padha sertene di cara ilmu tasawuf itu kemapanan itu harus ada yang kritik tapi ora niat gedeng tapi ben urip uga nyaman mbek makhluk ngono nek ora nyaman mbek makhluk balik ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau ning hikam apa patah kamu akan sakit karena gesekan sosial. Kenapa kamu dibikin sakit? Supaya tidak nyaman dengan makhluk. Kemudian balik ini Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah balik itu terus kita hanya nyari ridhanya Allah ta'ala. Ridhon nas khoyatun natudrok. Kepengen disenengi angger wong itu satu cita-cita yang gak akan kesampaian. Karena tadi mertamu karena mangan-mangan kesane iku kaya ora tamu. Amen mangan terus kaya tamune kelaparan. Itu toko utawani mangan bengune wong kelaparan tapi. Atau begini, kamu hormat tamu itu benar, tapi dosane ya akeh. Kowe nyentai candalem pembantu. Akhirnya ganjarane hormat tamu iku 10, nyentai pembantu mbek bojo dosane 20.
Pemene nak duwe utangan tambah akeh meneh terusan. Sing kok ben ana hitungane dhewe-dhewe kok urusane pangeran. Terus napa wae dalil-dalil sing sepihak ngoten ora usah diimani wis pokoke kunane kuno iku agama ini sudah napa nggih pun ngoten niku pun melahirkan salah paham. Karena manusia itu suka istiqlal birra'yi, suka ngikuti pendapatnya apa sendiri. Jadi manusia mulai lahir itu apa istiqlal birra'yi, apa ingin mengikuti pendapat sendiri. Mulane cara pikirane Qabil kurban nganggo buah-buahan. Ben malaikate penak karek mangan. Habil nganggo wedhus, mergo dikongkon pangeran wedhus. Jadi Qabil enggak realistis, malaikat repot nyembelih barang ngulangi macam-macam. Lah dhisik iku kurban sing ditampa iku ana napa? Api dari apa? Langit. Kurban sing ditampa diambil api. Tak kuluhunar napa? Iskoroba kurbanan ukurane sing apa? Tak kuluhunar apa? Dimakan apa? Pikirane Habil karena diperintahkan kambing ya kambing serah dipikir. Qabil realistis. Saake malaikat dadak apa nyembelih ngulangi terus bakar dadi sate kelatak keribetan apa? Keribetan terus dene buah we. Karena instan apa? Instan. Ya tapi itu tadi apa ya? Ya sudah seperti itu. Beragama itu yang ngel-ngel gampang ya. Jelas pastikan nak tradisi sekarang sesajen nih gue sawah nih gue apa itu gue nak rasa seneng ya semuni wae rasa seneng tapi ojo arani kafir karena dulu yang sampai syirik itu memang dijejero berholo eling-eling wah jelas ya wataroku to'amahum inda asnam mana nih jadi yang memang sampai kafir itu karena dijejero berhala dan berhala itu diyakini sebagai memberi apa barokah za'amu at-tabarruka alaihi ngira kali itu barokah. Kalau sekarang kan enggak, orang yakin makanan itu barokah karena sudah didoakan orang banyak dan doa itu minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang dituhankan juga Allah Subhanahu, maka kemungkinan kafir itu enggak ada. Tapi kalau ada yang komentari kurang penggawean ya nyatane ya mesti ribet. Tapi sing anggap ibadah nggih monggo wong iku wiridan, sing gak cocok nggih monggo wong niki bebas mawon. Sampeyan nak ketemu pangeran kok cocokan. Pangeran takoki, bener budi Gusti, kula mbek niku. Kowe bener elek luwe akeh. Jadi serano ngaruhe no. Faida roja'u mongko nalikane bali sapa kaum Ibrahim akalu mongko mangan sapa kaum Ibrahim ku ing toa mergo wis dijejerno napa berhala terus dikira itu sudah barokah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum huli Said Ibrahim maring Said Ibrahim ukhrut ma'ana ukhrut meto sira ma'ana sertane kita. Fanadara mongko ningali sapa Nabi Ibrahim naturatan kelan sak peninggalan finujum ing dalam perbintangan. Ihaman krana ngekei pengertian ngekei salah cipta nek kono manan. Ya menapa bak? Ya Abu Bak, ya ihaman krono ngeki salah cipta lahum maring kaumihi anahu sak temni Ibrahim ya atamidu. Iku percaya sapa Ibrahim alaiha ing atase nujum. Ya atamidu supaya tetanggenan sapa ngakeh ing Ibrahim. Faqala mengko dawuh sapa Ibrahim inni sakim. Ini sak temne ingsun sakim niku lara alilun tegese berpenyakitan. Saas komu tegese bakal lara ingsun. Fatawallo mengko padha mengo mengabaikan sapa kaummu anu sang Ibrahim ila idihim maring hari pesta besare kaum. Mudbirina hale sing bergegas kabeh. Manane mungkur kabeh bergegas kabeh. Faragha mongko menuju sapa Ibrahim, malah dikse nuju sapa Ibrahim fi khufyat ning dalam samar. Ana kiye semonane khufyah sami. Khufyah manane sami. Ila aliyatihim maring pangerane maring pangerane kaum Nabi Ibrahim. Wa ya ta'aliha asnamu pira-pira berhala. Wa indalan iku ana sandinge asnam atau amu te ana panganan. Faqala mengko dawuh sapa Ibrahim istizaan halingennya ala tak kulun mbok yo mangan sira kabeh. Mesti berhala-berhala ing pinggire panganan kok kowe meneng ae bocah kok goblok ngono. Falam yantiku mongko ora padha ngucap apa berhala kok takoki. Faqala mengko dawuh sapa Ibrahim malakum latantikun bocah ditakoki kok meneng ae. Falam tujib mongko ora jawab sapa berhala sekaruan. Warang ra jawab mangkel Ibrahim dijuwotos. Jadi Ibrahim yo kacau tenan cara Nabi yo kacau. Wong karuan berhala takoki iki gak mangan wong pakanan akeh ra mangan. Takok ira jawab, ngenyak wong tuwabuk. Ibrahim sakti.
Jotos berolo iku pecah. Nah kowe kan tangan sing rusak. Dadi nabi ku ya ono sektine dadi nabi ya ono napa? Ono sektine. Dadi jotos apa? Berolo tangane ora lidas sing pecah niku berhalan. Jadi nabi ku ya aneh. Jadi modele ngono iki model. Ala tak kulun boyo mangan sira kabeh. Faragha alaihim faragha mongko nuju Ibrahim ali mengatasi alihah durban kelan mukul bil yamin kelan tangan tengen. Bil kuwati kelan kekuatan fakasara mongko mungkus pecah sapa Ibrahim ing asnam. Jadi jotosane Nabi Ibrahim pahatan saka batu napa? Pecah nggih anjen sakti Nabi Ibrahim. Tapi mboten tirakat teng Gunung Kawi mboten pancen asli sakti. Menapa takoki kon didukune sapa ya Nabi kok dukun bocah sembrono. Dikane Kanjeng Nabi wong iku mok loro. Dadi wong ning donya nak cara Kanjeng Nabi niku namung kalih. Al alim wal muta'allim. Dadi wong sing ngalim lan sing belajar. Wala khaira fi sairin nas. Wae liyane wong belajar mek wong alim wis ora ana apike blas ya Kanjeng Nabi. Mboten enten apa apike blas. Kok gak jelas cara berpikir mboten apa. Mboten apa jelas. Dados ngeten nggih. Kula terangno kafir Mekah. Dawe Imam Syafi'i ning kitab Ar-Risalah niku ngeten, muqaddimah itu. Wan nasu khina nazalal Qur'anu sinfani. Manusia ketika Quran turun itu ada dua kelompok. Kelompok satu adalah sinfun, kelompok sing la kitab balahum, itu disebut al-ummiyun, orang-orang ummi yang enggak punya kitab. Nomor dua ahli kitab, ini ku al-yahud napa wan nasara. Ini penting mengke ben sampean ngerti mindsetnya mereka, cara berpikir mereka. Lah pikirane wong ummi niku yo pinter-pinter, tapi pinter ngelabui. Yo pinter tapi pinter napa? Ngelabui. Ngeten misalnya. Sama nak ngaji surat Qaf itu diceritakno. Wong kafir pertama Kanjeng Nabi niku pas dadi nabi niku sing iman mau 6. Termasuk Ibnu Mas'ud iku sadisus sitah. Wong pinter 6 mawon pun kalong Khadijah istri. Terus Ali misanan nggih, dereng mantu pas niku. Hamzah paman, Abu Bakar, pokoknya namanya sekalang keluarga pinter. Walhasil Kanjeng Nabi dakwah tenggene nadwah darun nadwah di depan umum. Pokoknya Nabi bilang bahwa kamu harus nyembah Tuhan satu. Wong kafir pinter-pinter. Ungzuru ila Muhammad, delok le Muhammad iku, uteke Muhammad iku piye? Kita urusane ku akeh kok pangeran sito. Wong kita pangerane akeh urusan rabar kok malah mau pangeran apa sito. Jadi itu mindset mereka. Aja'alal alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. Bagaimana mungkin Tuhan hanya satu, wong urusan banyak. Wong Tuhan banyak saja tidak selesai, tidak kelar apalagi satu. Aneh Muhammad deh. Sudah cocok mereka, pikirannya ya cocok. Wah iya cocok kena urusan akeh ya kudune pangeran akeh. Pusing nggih ngadepi wong kafir pinter-pinter. Jadi ummine wong kafir ku cek pinter. Akhirnya Kanjeng Nabi diwarai pangeran. Ya diwarai pangeran gini utang akhir juz 33 nambahan tepat. Kula nu apal ayate tapi ra apal juz. Nek sampean apal juz. Kaya Ruhin ngerti nek Quran 30 juz ngerti. Tapi ora apal ayate, ora apal napa? Ayate. Akhirnya Allah marahi Kanjeng Nabi. Daraballahu mathalan rajulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rajulan salamal lirajul hal yastawiyani masalah alhamdulillah. Sampai dijawab alhamdulillah. Akhirnya Kanjeng Nabi pidato lagi. Pidato diberi penjelasan. Apakah di antara kalian itu siap kowe wong sitok di tuan akeh, di bos akeh, selerane beda-beda, perintahe beda-beda. Kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Jadi wong sitok, paham kan yang ruhen tok anu dimajikan pirang-pirang. Majikane perintahe beda-beda, selerane beda-beda. Akhirnya wong kafir bilang, kulluna la nuriduhu ya Muhammad, kulluna la yuhibbuhu ya Muhammad. Semua kita tidak suka itu. Lah iya. Kowe yo mestine ngono. Nak pangeran ku pirang-pirang kok perintahe beda-beda. Kowe bingung di pengiranmu. Kok kabeh merintah, kabeh di aturan. Oleh nuruti iku kowe yo bingung. Nah akhirnya separuh dari mereka masuk Islam. Karena berpikir Tuhan satu lebih rasional. Tapi kamu jangan berharap langsung Islam kabeh ngani ngoyo kowe. Mulane pentingnya dadi ulama, itu pokoknya dibayina. Itu disebut lam yakunil ladzina kafaru
min ahlil kitabi wal musyrikin aku munfakin. Munfakin itu infikak. Orang kafir baik ahli kitab maupun orang musyrik tidak akan terlepas dari cara berpikir mereka. Munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Mereka akan ngotot sesuai pikiran mereka, mindset mereka, tradisi mereka sampai hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sampai bayyinah itu datang. Bayyinah itu siapa? Rasulun minallah yatlu suhufam mutahhar. Makanya ini pentingnya jadi wong alim kudu pinter jelasno. Mergo barokah jelasno iku pikiran rubah, mindset iso rubah. Nanti disebut hamim wal kitabil mubin. Kitab sing iso nerangno iso jelas. Akhirnya ditambahi meneh pangeran. Daraba wa masalah rajulaini ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala syai'in wa huwa kallun ala maulah aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Hal yastawi huwa ma ya'muru bil adli wa huwa ala siratim mustaqim. Jesirohen sapa layate sing penting. Saiki kowe duwe majikan. Majikane kowe wis dadi rumatan. Kowe seneng gak duwe majikan dadi rumatan, wae adus didusi, wae rusuh diresi, kowe gelem. Wong kafir jawab yo ora gelem, lha iku berhala yo ngene iku. Wong mbok sembah, wae rusuh mbok umbah, engko wae panasan mbok tutupi, engko nek selumutan mbok keroki, lha ngono kok mbok anggap majikan. Wong ngrepotno kowe to. Wa huwa kalun ngrepotno. Lah iya kowe udah pangeran kok ngrepotno kowe, kok gelem. Mulai rubah. Ayo iku kan suwaper Nabi Jibril. Lan Jibril turun. Ngger Nabi ra iso diwarai. Jibril dhewe ya ora iso malaikat dene. Nek gak diwarai pangeran ya ora iso dene. Ya yo lucu Jibril ku ya ora iso nek gak diwarai pangeran. Kanjeng Nabi ya ummi. Ummi iku lugu. Ya nabi ku lugu, ora oleh Nabi iso berpikir koyok pengamat. Menurut analisa saya ora oleh Nabi. Bangune nur buat tapi Nabi kok kon koyok. Nabi ora oleh mikir teman-teman ora oleh ummi, kabeh ku kudu wahyu, dadi permanen. Ora kok tiap ono problem Nabi kon nyetabilo dolar ya ora, Nabi kok kon mikir. Ya Nabi cara ana ngene ya pancen tulisane ngono, kodok-kodare ngono. Nyatane dolar sedurunge naik ya rogene semlarat. Muni-muni ngono tok kira-kira ora kok terus nyalahno dolar ya ora. Lah kowe ada nyalahno dolar ke melarat tuh ge apan ge sugih. Kan yo pancet wae kan. Nabi itu ndak boleh pinter fatona, ndak boleh. Mesti pinter sing koyok wong-wong ora oleh. Nabi ku wahyu. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa ila wahyu yuha. Dilatih nubuwah. Ora oleh cerdas dhewe, engko dadine khilah. Nggih nek cerdas dhewe disebut napa? Khilah. Kakean napa rekayasa. Jadi fatwa Nabi fatonah nubuwah. Bon akhirnya diterangno. Sesuk wong kafir rubah. Nah kesalahan orang-orang sekarang adalah kalau bikin perubahan itu ingin langsung kasil itu udah bisa. Wong Kanjeng Nabi mawon sing kekasih pangeran itu urutane pertama adalah munfakin lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin iku munfakin. Mereka ndak akan terpisah atau tercerabut dari pemikiran mereka hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sehingga ada bayyinah datang memberi penjelasan. Bayyinah itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah. Fiha kutubun qayyimah. Terus dibaleni meneh be Allah. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Tafarraqa udah dipisah. Sawise ana Kanjeng Nabi orang kafir pecah-pecah. Lah saiki fitnahe rubah. Muhammad pemecah belah kita. Dulu pemikiran kita sepakat. Gara-gara statementnya Muhammad kita jadi pecah. Wah, akhirnya Nabi tersangka, dianggap provokator. Paham gitu. Saiki tuduhane rubah. Paham gitu tuduhane apa? Rubah. Tapi apapun itu karena kecanggihan Nabi cara menjadi bayinah. Yaitu mau dari pikiran aja alal alihata ilaha wahida. Ya dari pikiran Tuhan itu harus apa? Banyak. Terus dilatih Nabi Tuhan itu harus satu. Itu Nabi telaten. Paham ya Nabi itu telaten. Terus mulai terus dilatih sampai dilatih. Enggak apa-apa kamu ngaku Tuhan. Enggak apa. Kamu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Berhala-berhala itu ngaku Tuhan enggak apa-apa. Tapi saya ingin tanya, am khalaqus samawati wal ardu? Apa mereka menciptakan langit dan bumi? Ya bala yuqinun, mereka pun tidak yakin. Makanya sebagian ayat Allah nak tanya, enggak apa-apa Mat. Kamu bilang saja mereka kalau ingin jadi Tuhan saja. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Enggak apa-apa kamu katakan mereka itu Tuhan, tapi buktikan prestasi mereka apa?
Mana yang diciptakan berhala, mana yang diciptakan Isa, mana yang diciptakan Yesus. Enggak apa-apa, Yesus Tuhan enggak apa-apa, tapi buktikan dia lahir di mana. Jangan-jangan sudah lahir di bumi. Masa yang dituhani sama Tuhannya terlambat? Bumi ada dulu, Tuhannya datang kemudian. Yang bener aja kan gitu. Ya kan aneh kan, mereka bilang Yesus itu Tuhan tapi lahirnya di bumi. Lalu Tuhannya itu pas bumi ada itu Tuhannya nuhankan siapa? Kan terlambat kan Tuhannya datangnya itu kan. Dulu makhluknya baru Tuhan itu. Itu kan aneh gitu. Lah itu Quran biasa ngetikan kirun aruni madza khalaqu minal ardi am lahum sirkun fis samawat. Tunjukkan ke kita apa yang diciptakan. Ini disebut al-hujjah kul falillahil hujjatul baligh. Nah, sekarang orang itu nggak mau mengkaji asal usul Nabi bisa meluruskan pikirannya orang kafir. Pokoknya wong kafir itu neraka. Ndak begitu. Nabi dulu cara dakwah ndak gitu. Ora sidik-sidik ngancam neraka. Orang itu diajak berkesadaran bersama. Pangeran kok pirang-pirang. Wong kafir dulu pikirannya gitu. Wong urusan banyak ya Tuhan harus banyak dilatih. Saya punya kenangan banyak dengan Nabi karena saya banyak belajar hadis. Mungkin ribuan hadis saya hafal. Sampai boleh tidak percaya tapi boleh nyaingi. Buktikan kalau Anda bersaing, enggak apa-apa. Kompetisi no. Ojo saingi arba'in nawawiyah. Ngono apale mukmin husni islamil mar'i tarkuhu malayani be la darara wala dirar. Ausini rasul qala la takhdab faradada miraran faqala. Ngono tok sing dihafal ya Allah. Ya kok do urip. Saya itu punya banyak hafalan hadis, terutama Musnad Ahmad. Ya seneng saja, seneng. Daripada anut pikirannya sampean kan anut pikirannya Rasulullah tuh ora waras tapi anut pikiranmu kan anut pikirannya Nabi. Itu memang Nabi itu cerdas betul, dan cerdasnya itu nubuah, khas nubuah. Saya beri beberapa contoh benjinan tambah mahabbah pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya mahabbah macam-macam, sing suarane api solawatan, sing suarane elek yo uteke sing api, aja kok elek loro-loro nih suarane elek, uteke elek. Terus ki bela Nabi mbek opo? Lu tekan rezekine elek, yo ora iso nyumbang. Paham kan yo nak uteke elek, suarane elek, iku rezekine sing apik, dadi iso nyumbang. Kanjeng Nabi, ojo kok utek elek, suarane elek, rezekine elek. Terus kan nyumbang Nabi mbek opo? Setia. Nah, setia butuh jiwa dan raga dan harta. Pernah ada seorang pemuda itu, dia itu mau masuk Islam, syaratnya harus boleh zina karena dia itu maniak perempuan. Jadi tidak bisa bayangkan hidup tanpa nopo perempuan. Tanpa perempuan tidak bisa. Ganteng wong payu kan, cara zina payu. Kadang kan orang ngerazino mergo ora payu, wah niku repot niku gantuk. Nah itu ya orang Arab kan sampean bisa bayangkan kan hiper orang Arab. Ada kegaduhan di Sufa itu di masjid. Lama-lama Nabi dengar. Itu ada apa kok gaduh? Itu sahabat menghalangi seorang pemuda yang mau sowan jenengan tapi minta pamit masuk Islam tapi boleh zina. Boleh selingkuh, boleh zina. Jadi gaduh semua sahabat melarang masuk. Tapi Nabi tahu udunu, tidak apa-apa suruh masuk udunu itu dari kata udunu dikasih hak sakta udunu. Setelah masuk ya ketemu Nabi. Ini bukti bahwa Nabi tidak selalu ngancam neraka. Ditanya sama Nabi, kamu betul pemuda yang mau minta izin saya masuk Islam tapi boleh zina? Naam ya Rasulullah. Saya ini maniak perempuan, jadi saya Islam itu senang, saya rasional, Islam itu cocok saya. Yang nggak cocok satu, aturan tidak boleh main perempuan itu saja. Itu kalau sekali jenengan membebaskan saya main perempuan, saya masuk Islam. Kalau tidak ya nanti dulu. Gak kurang ajar tapi. Ya ono wong niku kelakuan ngono niku ono mulai dhisik. Sampeyan diam-diam ya begitu kan. Jadi kan bedane kan rawane omong ngono ae kan. Ora usah munafik biasa wae. Apa yang dikatakan Nabi itu memang Nabi itu pinter betul. Terus ya naam ya Rasulullah. Dia iman kalau Nabi. Pertama Nabi tanya, atuhibbuhu li ummi. Kowe seneng duwe mbok digondol lanangan. Atuhibbuhu li ummi. Jauh tanya orang kalau suka zina itu kan mesti preman. Sing gondol mbokku lho demene tak pateni kan Nabi. Wes, tenan mbok pateni nek sing demeni mbokmu. Nggih Rasulullah biacok ya. Atuhibbuhu li bintik. Kowe seneng anak wedok digo demenan wong, tak pateni ya Rasulullah.
Disebut Nabi, mulai ibunya, putrinya, budinya, buliknya, orang-orang dekatnya disebut semua sama Nabi. Iya, misalnya kita mbak jadi gondolane wong, dua anak wedok jadi gondolane, disebut bulik, budi. Sesuai berarti ya Rasulullah, mohon kalau masuk Islam rasa syarat zina. Celek zina, larang wong akeh. Itu Rasulullah. Jadi orang ya itu tadi dibangkitkan fitrah basariyah, fitrah manusianya itu dibangkitkan. Loh ya coba. Orang itu kan bayangno poligami enak, itu kan karena dia bayangkan nikmati dua perempuan. Saiki coba nak kowe mulai di anak perawan, kayak Mustafa ora kepengin poligami. Mikir, waduh nah anakku di poligami sing lanang piye? Orang tuh mesti mikir, sing semangat poligami biasanya sing anake lanang-lanang, mulai anake wedok nuruhine wis ora semangat. Gua anake wedok. Waduh nah anakku piye? Makanya guyonannya orang ahli sunnah dengan orang Syiah gitu. Orang Syiah itu membolehkan mut'ah. Suatu saat ada orang Syiah, ada ditamoni orang ahli sunnah, ada putrinya cantik, ada fotonya, itu siapa? Itu putriku. Tamut boleh tidak dilempar sandal sama. Si A itu membolehkan mut'ah ya, kata yang temannya yang Sunni. Itu siapa? Itu putri saya. Tamut boleh tidak? Oh, langsung diusir, dikupecer. Padahal dia yang menghalalkan mut'ah. Tapi kali ini kan dia posisi dirugikan. Nggak siap juga kan? Mana no kiai dek bede mau ngelehno poligami terus lamar rak wis putrine ini badhe kula wayah kicrat. Nah itu. Tapi ya jangan haramkan, ya bilang boleh, tapi ora usah semangat wis muni oleh. Wis begitu saja hukum. Itu Rasulullah. Jadi Rasulullah itu kecerdasannya nubuwah. Jadi kalau ada masalah itu orang dibangkitkan kesadarannya, termasuk orang kafir tadi. Kemudian yang paling saya kenang dari Musnad Ahmad itu cerita nyontohkan musyrik. Nyontohkan musyrik itu lebih simpel lagi. Itu orang musyrik yang diterangkan Nabi itu orang musyrik, bukan santri. Kalau santri kan samina wa ta'na karena kiainya, itu ndak yang diterangkan itu orang apa? Musyrik, yang enggak iman sama Rasulullah. Eling ngene apa nggih lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Orang kafir itu akan selalu sesuai pikiran mereka, tidak akan tercerabut hatta ta'tiyahumul bayyinah. Bayyinah itu siapa? Rasulum minallah yatslu suhufam mutahharah fiha kutubun qayyimah. Terus diulang lagi sama Allah, wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa mim ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Suatu saat Nabi itu menghadapi orang-orang yang masih punya selera syirik. Tuhan itu ya banyak, macam-macam lah. Tuhan pokoknya banyak. Nabi pidato lagi, memberi penjelasan maksudnya. Karena hari ini pidato tata no podium, no MC ini wah kacau. Orang-orang Nabi pidato, kau itu mau Nabi pidato Abu Hurairah pidato wabil khusus Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang MC ini terus waktu dan tempat kami persilakan aneh-aneh. Ya orang Nabi pidato yang ngaji ya teniki teko ngaji bare kontur. Aneh-aneh. Kowe itu mau ayo golekno hadis sitok sing Nabi pidato nganggo MC. Terus ditatakno apa? Podium. Suwang dong ngenteni mboten Nabi nggih alami mawon. Nek ana wong kumpul-kumpul diparani dikandani, kadang Nabi dicegat ditakoki. Lan kula biasa nak teng dalan, anggere ana wong sowan kula, "Gus, badhe sowan jenengan apa takok, badhe tanglet." Seneng kene ae lho apa omah. Mboten sopan, malah ra sopan nek omah ganggu aku anak bojoku wis ning dalan takok apa, tak jawab. Kula aja korban untuk pertanyaan loro kriminal kabeh. Ya gara-gara korban urunan gitu. Kan saat ini kan usum toh urunan 2 juta untuk sapi. Berarti nak 2 juta ping 7 untuk dhewe 14 juta. Pertama takokane apik sesuk kurang ajar. Pak Bah, yang tanya itu udah orang NU. Pak Bah. Katanya kalau sapi satu itu disumpahi wong piro? 7. Nah, itu kalau misalnya sapi limusin. Sapi limusin itu kan harganya 70 juta. Itu kalau urunan orang pitu kan berat. Misalnya urunan wong 20, seanggap aja kuat lah. Sapi limusin itu pakai orang 20. Sauni-unimu kata saya. Terus dia mari tanya saya gara-gara saya guyon ini. Kalau orang nasional itu kan biasa, misalnya Ruhin istrinya kerja ngajar di SD Wonokromo. Ruhin ngajar di SD Kota Gede.
Kan kalau orang nasional kan biasa. Yang tanya saya itu orang nasional. Ya ada NU, ada Muhammadiyah orang nasional, tapi senang Islam itu. Ya Islam lah, kok senang Islam. Terus artinya nanti kan istrinya Ruhin kan korban di SD Wonokromo sama pak cowok yang guru situ. Ruhin korban di Kota Gede sama guru-guru putri yang di Kota Gede. Nah, berarti kan bojom digodol wong. Makanya pertanyaan, kalau korban bareng itu resikonya itu kan kadang nggo bojone wong. Mergo sing bagian sing ngurun itu kan enggak mahram. Ayo sing do urunan siap. Bojone do digawa wong. Lah kula ki nate taklot iki. Tengen kula sakniki ya ana kurban urunan sapi. Nek kula seneng wedhus. Karena kula rada egois dadi ben dhewean ae rada egois. Gus kamela korban urunan sapi moh. Lebih nopo marinten-tenan ayo. Lah misale swargaku iku Januari. Swargamu cara Allah Desember. Sapine ngenteni ku nek kesuwen. Moh. Lah nek wedhus aku misale swargaku Januari wis terbang wis. Lah nek wong pitu swargane tanggale beda-beda piye? Mosok swargaku bareng Ruhin. Ya karena mungkin kan cara teori kan. Misalnya mulai aku mau korban bareng Ruhin. Lah nak nganti di ana pengumuman malaikat bahak masuk surga ditunda karena temannya masih di neraka. Repot. Lah ngamal lu ora usah mikir ngono. Maksudnya ngamal ya ikhlas ae. Sing go pangeran ngature piye terserah. Lah nak mbok turuti Bungo bareng bojone wong. Lah masih padha lanange ana potensi enten-tenan karena kelas surganya masuknya beda-beda. Mosok swargane wong saleh mbek setengah saleh bareng, mosok terus sing saleh ngenteni 100 tahun mergo sing korban kancane jek neraka. Paham iki? Oh sekarang usah mikir ngono aku tak omongi. Tapi omong dadi penggalih lho ngene iki ra omongane wong nganggur ngoten mawon iki. Cuma nak cara syariat aja nabi wedhus. Timbang sapi sitok nggo wong pitu, apik wedhus sitok nggo wong napa sitok. Karena nanti bisa egois tadi. Kalau bisa dipanggil Januari ya terbang saja, ngapain ngenteni sing jatah masuk swarga napa? Desember. Iya nak Desember mau setahun, nak kacek 100 tahun piye. Tapi ora usah pikir, ora usah dijero-jero pokoke ngamal yo ngamal wae wis. Kula ora tak senengi wong ngamal kok diperhitungno, wis ora usah ngono nak ngamal yo. Ngamal ae sembah kok pangeran carane piye. Kula pula balik diparani tiyang Jog. Nggih tak takok ning dalan. Sesuk mikir nek ngamal sing ikhlas, engko pangeran gampang. Misalnya swargamu dhisik sing sitok jek nen neraka, wis sampe pangeran digekno kendaraan khusus wis liwat sing kok digenteni pangeran kan sugih. Kan gampang kan. Kok repot. Misalnya kok nak ngambak sapi kesuwen swargane sing wong alim hafal Quran ikhlas ya nganggo kilat wis. Engko sapine pek-pek hen wis tak berangkat sik kan. Senengane kok repot. Wong swargane wong saleh-saleh kok numpak napa? Kilat. Suwen sapi ra tok-tok. Ora ngamal kok dipiritungno ngono. Sing jelas iku somben kejadian iku do bojone digondol wong wis jelas kok nak diterus-terus. Mergo korbane kok ora bareng. Rata-rata ibu-ibu bareng bapake gak. Ora mesti. Ana sing tepakno mbah tuwa ape mati korban gak gowo mbah tuwa. Repot nak wis ngamal ikhlas ae. Mulane jari Imam Malik ning gone kitab Mizan Kubro. Sebagian nyaratno pitu iku kudu ahlu baitin sing sak ahlul bait. Mergo tujuane tadi ben gak gondol bojone. Wah. Tapi jari Imam Malik ora ahlu bait ora apa-apa sing kok ben diatur pengiran asline Imam Malik yo bingung juga deh. Ngomong ora mikir ngono to. Lah misale kayak kiai ning pondok terkenal khusyuk alim, ana wong wedok wayu korban. Terus sampe ning akhirat lho Pak Yai go bojone perkara korbane bareng. Ora repot. Ning dunyane ora tau go bojone wong malah ning akhirat. Kasus ora kula kasus. Saiki wong do engkek mau korban kula teng narukan nggih sering dibantai tiyang. Gus sakniki niku mboten tren kobang wedhus perkarane do wedi darah tinggi. Memang sekarang sokono bakasan mau kolesterol darah tinggi macam-macam wong engkek.
Di darah tinggi korban pitik. Kan ora ono hadis Gus nak pitik. Nak sapi kan ono hadis. Padha wedi kolesterol ora ono hadis. Aneh-aneh wae. Wedi kolesterol ora ono. Wong melarat itu ora ngarah kena kolesterol, ora kena darah tinggi. Wong mangane wedhus tahun pisan kok kena darah tinggi ya. Gara-gara mritungno darah tinggi sing sugih lae cek kepengin to. Lah sing sugih iki duwe selera wis sering nyate. Sing sugih do legowo ora usah njaluk agak darah tinggi. Jan do setengah medhit to. Iso melarat darah tinggi wong mangane daging setahun pisan. Gara-gara darah tinggi kan sing sugih lah melok mangan. Jadi sing sugih ra gelem kabeh kan aman to. Ibnu Abbas serane korban malah mbek pitik. Ya pitik jago. Ngersako itu ya. Ibnu Abbas jenengan ngalimu korban mbek napa? Pitik. Aku ora korban. Pokoke nak tanggal 10 iku kesunatan ono sing disembelih. Lane kula tiru nih zaman kula dereng sugih niku. Ya saiki lah ya urung sugih. Tapi kula niku mulai wonten Idul Adha mesti nyembelih riyen wedhus wedok kuru pisan. Suwe rodok sugih wedhus wedok lemu. Saiki mulai wedhus lanang poel. Tapi riyen bertahun-tahun ngerti apa itu yang Gus korban apa wedhus wedok? Gak korban mayuran. Jadi sapa korban? Korban syaratnya macam-macam lho kudu poel terus dari untune macam-macam lah pokoke ngoten. Lah sanatun mbah ngono lah entek. Sebenarnya itu salah nggih. Ini saya fatwakan di sini. Sing jenenge udhiyah iku kudu wedhus kibas, umure setahun. Nak sapi 2 tahun. Ana sing darani utawa ditandai tanggal gigine itu benar itu udhiyah. Tapi sebetulnya kalau tanggal 10 itu kesunatan nyembelih apa saja asal halal, asal gak tikus. Sehingga Ibnu Abbas itu tiap tanggal 12 nyembelih pitik, nggih pitik tenan. Dikiwi pitik. Supaya menghilangkan toma, mergo iku yaumu aklin wa syurbin, hari makan-makan. Lah wong Jawa salah kaprah. Berhubung ra kelar wedhus gak nyembelih blas, akhirnya toma. Nek ra kebagian ngungkit panitia. Iku keliru. Utawa tuku daging, minimal keluarga itu ndak toma. Nggih minimal keluarga itu ndak apa? Ndak toma. Diku duro, malane cara fikih iku mala yudraku kullu la yudraku kullu. Wa al maisur la yaskutu bil ma'sur. Nek ra iso ideal aja blas. Blas iku larangane Islam. Dadi nek ra iso kurban wedhus mergo melarat itu tuku daging 1 kilo. Nek ra iso yo pitik, nek ra iso lele, sementing gak tikus. Wis pokoke ngono. Dadi mala yudraku kullu la yudraku kullu. Nek ra iso ideal aja blas. Lha iku teng narukan kula warai tenan. Kula tunjukno ning masyarakat. Akhirnya mulai guru-guru do anut nyembelih tempe cilik-cilik angger bodo. Jare anut Gus Bas, penting ke cuma korban, takoki wong yo muni mayoran. Ya sudah begitu dulu berapa sebegitu ulama-ulama dulu gitu. Saiki ora. Ora iso korban wedhus gak blas, akhirnya toma. Dan toma nyalahno panitia napa masjid, sentimen ora dikei wis ndi. Itu salah niki. Ndak baik gitu. Dadi kaidah eling-eling nggih mala yudraku kullu iku la yudraku kullu isla al-maisur la yaskutu bil ma'sur. Kalau bisa sedikit ya sedikit itu lakukan, jangan sama sekali. Jadi misalnya ana wong wudu, anane banyu sak gelas, nggo tangan gak kena, nggo sikil gak kena ya wudu ra ini tok. Liyane ditunda, engko pangeran maklum, pancen isane ra ya rai. Ana wong diutang 10 juta, isane nyaur 1 juta, sahur 1 juta terus blas. Tep lumayan kan bagi sing disaur. Kalong napa? 1 juta. Ojo kok terus blas. Nah wong salah kaprah, anggere ora iso terus blas. Dadi rabi wong wedok iku syaraté ya ayu, nasab, nurut, apik. Tapi nek ora iso papat sifat iku ya sakanane sing gelem ngono wae. Ojo terus gak rabi lah. Pokoke bangsa blas iku gak boleh. Wong rapal Quran ra alim ya tetep mulang jare Nabi balihu ani walau ya isane saya kulhus diurang nos kulhus barokah kulhus ngene-ngene suwe-suwe terakhir barokah kulhu mati husnul khotimah wis ngono lah nerangno barokah kulhu sugih kowe ra sugih-sugih pokoke barokah kulhu husnul khotimah wis pokoke sauni-unimu lah sing penting ono sing diterangno disebut balihu ani walau napa ya mbon iki balik teng sifati Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kula terangno cerdase nabi nyen cerdas tenan lho iki sing diterangno wong kafir lho mboten tiyang Islam
Orang-orang kafir Mekah itu punya tradisi syirik ya seperti dawuh Imam Syafi'i tadi. Ketika Quran turun itu ada dua kelompok, ada manusia syirik dan ada manusia Yahudi atau apa Nasrani. Disebut ahli napa? Kitab. Makanya Quran kalau membahas orang kafir itu dua diulang. Lam yakunil ladina kafaru. Kafaru itu siapa? Min ahlil kitab satu wal musyrikin. Karena jenis orang kafir itu pasti dua. Kalau enggak ahli kitab ya musyrik, makanya Quran membuat min bayaniyah lam yakunil ladzina kafaru. Kafaru itu siapa? Satu min ahlil kitab, dua wal musyrikin. Nah itu Nabi menjelaskan gampang. Orang kafir di depan umum dijelasin. Dan saya temukan dalam Taurat Allah tusyriku billahi syai'an. Kalian jangan melakukan syirik. Ini kata Rasulullah. Ya Abul Qasim, ya Muhammad. Mereka masih janggal, ya Muhammad. Satu masih hafal hadisnya. Sampai nanti setelah ini juga harus hafal. Masalu dzalika masalu rajulin istara abdan bi khalisi mali min warikin aw dhahabin. Faya'malu li ghairihi wa yu'ti ghullatahu li ghairihi. Ayyukum sarrahu dzalik kata Nabi. Itu Nabi. Jadi kalau ngajak dialek itu cerdas sekali. Orang melakukan syirik itu sama saja kamu beli budak, beli pegawai atau beli pekerja, beli karyawan. Kamu beli itu pakai uang kamu sendiri. Min warikin audhabin, pakai emas kamu, pakai uang kamu. Kemudian budak yang kamu beli itu kerja untuk orang lain. Dan hasilnya pun dikasihkan orang lain. Ayyukum sarrahu dzalik. Kowe seneng di budak sing ngono iku. Jare wong kafir tak pateni ana budak, tak ide-ide. Jadi uang tuku budak, tuku pegawai gitu, tuku karyawan atau tuku kalau sekarang nggak ada budak ya mungkin beli apa ya? Pembantu atau apa. Udah beli mahal-mahal dibeli kerja untuk orang lain, hasilnya pun dikasihkan. Ayyukum sarrahu dzalik. Apa ada di antara kalian yang suka punya budak seperti itu? Kulluna la nuhibbuhu ya Muhammad. Kita semua tidak senang. Ya seperti itu. Kamu ini diciptakan Allah, dikasih rizkinya Allah, menempat di buminya Allah. Kemudian kamu sujud kepada selain Allah. Itu aneh enggak? Aneh amat. Do Islam separuh. Itu Nabi. Jadi Nabi itu panjang. Orang kok ben Islam ditirakati poso mboten enten sejarah ngoten niku aneh-aneh wae. Ono kiai ben pengaruhe gede poso terus tambah ambles ora sunah Rasul iku. Sunah resi-resi niku. Aneh-aneh iku. Nak ngaji yo nganggo ilmu, nganggo hujjah, kul falillahil hujjatul baligh. Lah nek ben jaduk ya monggo poso-poso. Iku enak jaduk tetep mati juga kan nanti. Aneh-aneh wae. Dikene aku pengen ngalim sing barokah yang nerangno ngeten iki, telaten nerangno, sithik-sithik diterangno sampai munfakin, sampai napa? Sampai mereka tercerabut dari pemikiran kekafiran itu. Meskipun nanti ya tetap terjadi tafarruq. Yaitu tadi wa ma tafarraqal ladzina utul kitab illa mim ba'di ma ja'atumul bayyinah. Jadi Nabi kalau menjelaskan itu sederhana. Ada seorang bapak sayang sama anaknya. Anaknya banyak, yang disayang hanya 1-2. Pamit ya Rasulullah karena saya mencintai itu saya kasih lebih banyak. Nabi jawabnya enak. Alas tatarju ayakuna fil birri sawa. Bukankah kamu ingin semuanya baik sama kamu? Iya ya Rasulullah. Ya sudah idzan fala, kalau gitu jangan. Seorang bapak itu kan kadang aneh. Dia ingin semua anaknya itu hormat dia, tapi tetap yang disayang 1-2. Tapi tetap ingin semuanya hormat, semuanya sayang. Makanya kan orang aneh kan bapak ini. Makanya kata Nabi, ya kalau gitu fala idzan. Kalau gitu jangan melebihkan anak satu dibanding anak yang lain. Makanya Nabi tidak suka kalau ada anak dipilah-pilah, itu tidak suka. Itu Nabi. Jadi kalau memberi penjelasan itu jelas. Nabi tanya, alas tatarju ayakunu fil birri sawa. Bukankah kamu berharap semuanya baik sama kamu? Naam ya Rasulullah. Kenapa yang kamu kasih sebagian dan kamu lebihkan yang satu dengan yang lain? Harusnya kalau dia ingin melebihkan kan kalau ditanya Nabi, bukankah kamu ingin semuanya baik? Enggak ya Rasulullah, yang saya kasih tok biar baik, yang enggak ya enggak apa-apa kan enggak. Semuanya ingin baik tapi kok pemberiannya apa? Beda. Itu Rasulullah, cerdas sekali. Nah sekarang kecerdasan ini yang hilang. Orang sudah senang, tidak jelas itu. Paham ya? Terus Nabi untuk menghilangkan kemusyrikan diantara yang dijelaskan adalah tadi dorobawahu masalah rojulan fihi syuraka'u mutasyakisuna wa rojulan salamal lirrojul hal yastawiyani nawa masalah. Alhamdulillah. Jadi ini jelas. Orang terus berpikir, oh iya ya kalau punya majikan banyak, taruh saja kita punya Tuhan 3. Yang satu mengharamkan zina, yang satu mewajibkan zina. Terus sudah bingung kita. Pas diwajibno wis ra kuat. Pas dilarang pas kepengin, anut pangeran sing ndi.
Warang melanggar pangeran sitok ngamuk. Dituruti sitok, sing sitok ngamuk kan bingung. Nah, kalau pangeran sitok kan jelas, aturannya jelas karena satu nopo pintu, satu nopo aturan. Dilatih gitu. Apa kamu siap jadi budak yang punya tuan banyak, yang seleranya beda-beda, perintahnya beda-beda. Rojulan fihi suraka'u mutasakisun. Mutasakisun itu beda perintah, beda tradisi, beda macam-macam. Wa rojulan salamal lirajul. Itu Rasulullah. Terus niki yang perlu sampean perhatikan. Terus Nabi itu kalau menjelaskan tuh gampang sekali dan telaten Nabi itu. Enggak, Nabi itu telaten. Wong nate ketemu Walid, terus ketemu Abu Jahal. Ya, Nabi itu telaten diskusi sampai mereka tuh nggak bisa mikir sudah ngadepi Nabi. Ya telaten sekali. Kalau gak ada kitab ya Mustad Ahmad itu, saya mulai baca sejarah. Yaitu tadi seperti Nabi ngadepi anak muda yang ingin zina. Ya telaten diterangkan. Kamu siap ibu kamu dizinai orang. Saya bunuh ya Rasulullah orang yang menzinai ibu saya, putri kamu, bule kamu, bude kamu, diulang semua. Banyak yang disebut Nabi. Sampai pemuda itu keluar terus dia demi Tuhan, saya belum pernah melihat sesuatu sejijik zina. Betapa kriminalnya zina karena melukai orang banyak. Nah, itu ya sudah. Pun saniki kalau nerangno hisab ya. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i buruja wa ja'ala fiha siraja wa qamaran munir. Terus ngeten nggih kalau dalam fikih Syafi'iyah, nggih fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab. Asal hisab itu qat'i dan dikonsensus. Nggih, qat'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren jangan menolak hisab keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. Walladzi ja'ala syamsa diya'au wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau 1-2 orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qat'i. Makanya kayak kasus Syawal kemarin, andai kan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh. Kok kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ruyah lah aku wani bodoh. Mergo 2 derajat ae mutafaq alaihi iso diruyah apa meneh sudah 3 napa derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh ndak. Tapi kalau seperti yang 1 Syawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang yang kadang itu anti hisab. Padahal hisab disebut Quran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Memang Nabi ngendikan sumulir ru'yati wa aftilur ru'yati. Ya ru'yah itu penting, itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab, yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet sampai ndak usah terus bikin dikotomi. Oh itu ru'yah kalau Muhammadiyah hisab. Sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut Muhammadiyah gak kunut. Kula sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu tidak kunut. Apa Imam Syafi'i Rais Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Jadi kalau saya ditanya, Gus, jenengan hisab apa ru'yah? Ya saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab timbang ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah timbang hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Tidak ada di tradisi orang alim tidak gitu. Hisab itu ya ilmunya pangeran. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab itu kita. Orang tahu semua ahli hisab itu Kiai Turehan. Sekarang Jombang Kiai ini itu ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus itu yang punya Kiai Turehan itu masih penambah sama saya. Kalau kita anti hisab itu anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memang yang bisa hisab itu siapa? Kita kan punya pakar hisab banyak. Lah anti hisab ya obongi ngono kalender.
Ya biasa saja. Nah, lalu ada masalah itu ketika hisab beda dengan ru'ya. Nah, itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Syawal kemarin, saya pas setengah 6 orang-orang tanya, Gus nanti tarawih ada? Enggak. Gak ngenteni pengumuman perintah, gak ngalim ngenteni pemerintah ngajak uang. Aneh-aneh. Ngon Lukman Hakim muni ora bodo tak tilpune. Ya karena tadi kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andekan enggak ada ru'yah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus itu sampean baca di Anatut Thalibin yang di bab wayas butuh Syawal itu yang Syawal atau Ramadan biru yati hilal itu di situ dijelaskan ketika ada khilafnya ru'yah sama nawahi. Nah ini kan sudah jelas. Ini wa ja'ala fiha siraja wa qamaram. Jadi waladzi ja'ala fis sama burujan. Bulan itu ada burutnya sehingga dengan burut ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung lama gerhana berapa menit, yang gerhana di sisi mana. Misalnya gerhana di sisi selatan. Lama gerhana sekian menit, dimulai 8-15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso kok ngitung dina ora mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah? Nyatane sore diumumno kok gerhana bulan kok do sholat ya. Mbah dereng ru'yah kok ndak gitu. Ayo, nak dong umumna ngenteni ru'yah apa sudah diumumkan dulu? Diumumkan, engko nek gerhana tenan terus do salat gitu. Percaya hisab dulu apa ru'yah dulu? Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten agar ape kiamat iki sik ngenten-ngenten mawon. Jelas nasi waladzi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila iku li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Saya pernah ditanya orang, lu jenengan kok ngotot gitu Gus? Saya ini orang hafal Quran, saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah, tidak usah dilawan. Lu soal yang hisab keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan begini, itu lucu deh. Ada dokter, kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Kalau orang itu bisa salah, namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah, namanya orang itu. Tapi kamu jangan anti saya karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 0,0 sekian persennya tetap ada. Bawa pas ngantuk, bawa ngelamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan, bukan saya terus tidak pernah salah ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampean ingin benar saja potensinya salah. Nah itu kan. Lah itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 00, sekian ngitung hilal buru ceng ini pas bojone ngamuk atau pas tagihan BPKB kan terus blobor toh garapane terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian kayak kemarin 1 Syawal kemarin itu kan semua kalender bilang 3 derajat. Wah itu kalau seperti itu mesti setelah istimewa sudah tinggi sekali. Orang sangat tadi apa? Ru'ya. Ya tapi ya karena kita percaya ru'ya ngenteni pengumuman ru'ya. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nek wong alim mesti maca guyu. Saksi barang kok repot. Mulane anak-anak tanya saya, Gus nanti tarawih ndak? Aneh-aneh. Tapi nek pemerintah gak umumno wis bodoh aku sing nanggung. Wah, ada. Paham nggih? Aja geman anti ilmu sing disebut Quran. Itu disebut li ta'lamu adadas sinina. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan, ikmal itu juga masih repot. Gitu, sampean saiki pikir. Ngendikane Nabi kan jika terjadi fa'in humma alikum fa'akmilu iddata saban salasina yauman. Jika terjadi enggak jelas, humma itu enggak jelas, nah karena mendung tak karena apa, maka saban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kok anak saban dia. Misalnya dia ngitung tanggal si saban wahad,
NU Senin. Buareng jare NU nak mamang ku ikmal, tapi jare sing ngitung akad wis ikmal lho ngaku ngitunge. Paham sampeyan dulu. Lah iya tuh. Mulane tau mikir to, kula sing ulama sing wis mikir wis suwi kok mbok bantah. Ya misalnya Naksabandia sing sering awal kan Naksabandia Sumatera nggih. Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dekne ngitunge siji Saban niku akad. Kowe ngitunge Senin. Terus bareng mamang, wis nek mamang wis ikmal lah ikmal. Genepi 30. Jare sing ngitung akad. Mun genep bah. Padahal kadang kacek rong dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu fa'inhum ma'alaikum fakdurulah, bukan fa'akmilu tapi fakdurulah. Kira-kira dhewe, artine kira-kira dhewe nak sing mulai akad ya sing penting ikmale kok akad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Paham sih kalau maksud. Tapi sementing ojo anti hisab. Mung hisab dibakas Quran. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kalau urjunil qadim. Ukuran tanggal 1 pokoke bulan wis melengkung kaya pelapah kurma. Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung fi nazaril aini. Terus ulama eno darani yo melengkung fi nazaril aini ngenteni ru'yah. Sitok darani ora pokoke anggere sing liwati ufuk ya tanggal siji. Lah masalah Qur'ane yo ora nerangno kal urjunil qadim fi nazaril aini apa hakikatan. Lho kok gak tau mikir tok kono to. Ngopah-poh. Niku anggere dibantah. Nek sinaumu wis suwi kaya aku bantahlah. Nek ora semeneng ae. Sementing ojo anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU Muhammadiyah. Ulama ora diurusan mbek niku. Ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kuno tu mazhab Imam Syafi'i ora kuno mazhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kuno tu mazhab NU. Lah NU di mazhab iku kapan wong? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Basim lo takoki. Sampeyan wali takoki. Mbah jenengan Syafi'i napa NU? Amuni Syafi'iyah. Nah kira-kira bahasa mutakoki mbah jenengan NU napa mazhab Syafi'i? Kamu muni piye jawab? Syafi'iyah mesti. Ya to ora. Lho gak kira-kira. Aneh-aneh. Dadi paham bila niki kitab Jalalain kitab santri. Iki bakas Komar iku mana cilik iki. Nek iki dadi iki, nek iki dadi iki. Mulane jam iku ana khatul istiwa. Mergo padha karo Mekah diliwati katulis istiwa. Iku ya iso diitung ya marasdil kiblat misale Februari tanggal piro matahari tepat di atas Ka'bah. Terus semua sinar ngarah ke Ka'bah. Semua apa bayangan enggak iso diitung. Iku hisab taruyah. Hisab iso diitung mergo urdul balate Mekah iku sakmene. Indonesia sakmene. Pas dino iki pas matahari tepat di atas Ka'bah jam sakmene. Lama tepat di atas Ka'bah sekian menit. Iso diitung. Kemudian ke anti hisab plus mergo ra iso hisab. Lha iku perkarane ujung-ujunge ku anas ada umat jahilu angger gak iso terus ora seneng. Ya angger gak iso. Iki kula suwun iki ngaji sing fair gitu terus aja geman anti ilmu. Kowe ra iso lah kudu seneng. Ru'yah ya seneng, hisab seneng. Ya itu ini ilmu. Kula lah yang nganti sakniki ya ora seneng hisab. Tapi kula saged, mau enak hitung-hitungan pokoknya saged nggih mboten ahli tapi saged. Ojo terus blas nah iku musibah nggih bangsa blas-blas niku musibah. Saman bacakan saya bacakan ayat. Inna iddatash syuhuri inda wa isna asyara syahron fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dadi pancen Allah wis mutusno angger ijek Komariah iku kisaran bulane nggih pinten? 12 bulan. Samsiah 12 bulan. Tapi Allah ngendikan wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina wasdadu tis'a. Dadi angger samsiah iku 100 tahun, iku Komariae 100 tahun 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 309 tahun. Pokoknya setiap 100 tahun iku Komariah nyalip 3 tahun. Karena tiap setahun kan rata-rata nyalip pinten 10 hari ya, apa 11? 11 ya? 11 apa 10? 11 ya kira-kira 11. Iki rungokno mos kowe ora paham hisab lah kudu siap krungu. Ben ranti ilmu, kula nu wedi nek ilmu iki dibakas Quran Mas. Kula nu fanatik ilmu dibakas Quran nggih kula bakas. Etung saiki. Komariah iku nyelip napa? Samsiah iku tiap setahun pinten? 11 hari. Berarti tiap 100 tahun niku kira-kira pinten? 3 tahun. Mergo 11 hari kali 100.
Niku naik pinten? 1.100. Lah 1.100 anggap baik tiap setahun kan 360 kan kira-kira 3 tahun kan? Paham ya? Loh ya, nak 1.000 lebih kan 3 tahun. Lama-lama disebut wala biksu fi kahfihim salah samiatin sinina. Tapi wasdatu tis'an iki komaria. Tis'an komaria. Jadi ashabul kahfi turu 300 tahun samsia utawa 309 tahun komaria. Paham ya? Ngono kok ora ero. Terus wong dijak anti hisab. Ya ajur-ajuran ku ilmune pangeran jembuk anteni. Nek iso ya ora iso tapi ya ora usah ajur biasa ae. Kula ya ora iso sugih kok sampean, tapi ora usah anti wong sugih biasa ae. Paham nggih? Dados niki penting kula aturaken ben wong Islam ku aja dikulinakno anti ilmu. GPS yang dilakoni pesawat nganggo lapan itu kan ono GPS. Liru teng hisab nggih wonten, mergo iso diitung garis lintangi Jakarta itu sekian, pas Bandara Soekarno-Hatta sekian. Jadi pesawat kudu ning bujur sekian. Iso diitung niku wong roh kabeh, wong ahli hisab ngerti. Zaman ono teknologi ngerti GPS. Mulane wong Mekah, wong Indonesia iki saged ngitung ya marosdil apa? Kiblat. Paham mergo niku wae. Lah, berarti kan tiap komariah ku nyelip samsia setiap 100 tahun 3 tahun. Nak 300 tahun berarti 9 tahun. Mulane kula nate dikonco ya rada gendeng kan wong pinter rada gendeng. Ya rada stres wong pinter rada weng. Nate marani kula ya rada kurang ajar iki lucu. Gus, ayo do gawe kalender nganti kiamat, Gus. Mbak Turekan gawe ku mau 10 tahun ke depan. Awak dhewe do gawe nganti apa? Kiamat. Kula niki resah besar, resah piye? Khawatir saya ini tidak kiamat-kiamat, Gus. Cari dene wong edan tuh. Ya dana ilmu maksud. Ini kalau enggak kiamat-kiamat, Gus, suatu saat tahun Hijriah itu jumlahnya lebih banyak ketimbang tahun Miladiyah, tahun Samsiah. Lah engko nak nyelip suwe wong nyongkone Nabi Muhammad ben Nabi saya tua Nabi Muhammad. Waduh. Pikiran kok nganti ngono. Ya mungkin ini kalau enggak kiamat-kiamat nanti itu tanggalan Komariah tuh nyelip Samsia. Dadi suwe-suwe wong nyejarane hijrah Nabi Muhammad iku taune luwih tuwa tinimbang taune Yesus. Suwe-suwe wong darani. Dadi dekne kuwatir jare nek kiamat iki nganti suwi Gus iki bahaya iki kok tahun. Jare bahaya perkarane kok. Komariah nyelip. Jadi wah iso mbok hitung kan nak tiap setahun wae nyelip, tiap 100 tahun kan nyelip 3 tahun. Berarti tiap 1000 pinten 3 kali 10 30 kan? Tiap 1000 tahun nyalip 30. Itu disebut lasamsu yang baghilaha antudrikal qamar. Selawase srengenge ora iso nyelip per bulan. Mesti hitungane cepet bulan. Lha wong ilmu diterangno Quran aku mbok kon nanti. Ya aku ora gelem. Mesti aku jejak goblok. Sing goblok yo sing ngejak wae aku jejak. Nah, mulanya cara sampai ini kiamat masih lama apa enggak? Ini kalau masih lama kita harus bikin falak tadi supaya orang tahu bahwa Nabi Muhammad lebih terakhir timbang Nabi Isa. Logikanya gampang, misalnya sampai ahli hisab tak wari logikanya. Tanggalan bulan kan sering 29 selesai, tapi nggak bisa 31. Tanggalan umum bisa 31, paham gak? Nah, artinya kan pas kene wis selesai 29, kono 31 wis terpaut 2 hari. Padahal kene 29 sering. Berarti kan nyelip terus loh. Lah kira-kira setahun ini nyelip pinten 11 apa? Hari. Kalau 11 kali 10 kan sudah 1000 lebih kan? Nah, berarti setiap padahal 1 tahun 360 hari. Kamane setiap 100 tahun pinten? 3 tahun. Itu disebut wala bisu fi kahfihim salatamiatin sinina wasdadu napa? Tis'a. Paham gila niki diterangno maksudnya bulan niku ngene-ngene terus kula suwun nggih biasa mawon. Aja takokno khilaf. Ada yang bilang ru'yah, ada yang bilang hisab. Niku aneh cara kula bahasa ngene bener nggih hisab ya ilmune pangeran, ru'yah ya ilmune pangeran. Lah nek kita salah iku salah personal karena kita ngitung hisab kebetulan. Salah kita yang salah karena 1-2 orang. Blobor. Ya mau pas ngitung jeblit sentak bojo wae tagihan utang. Bariku kakean kafein ngopi ya, akhirnya ngitungin gloyor. Titik ditulis koma ditulis napa? Titik nambahin 0 pisan nek wis kakuati to nggih. Nah, akhirnya keliru kan.
Makanya dari Imam Subki, hisab yang bisa dipercaya itu yang konsensus, ahlinya sepakat. Kayak kemarin 1 Syawal itu saya melihat kalender Sidogiri, Pondok Sarang, Pondok Kudus, habis itu yang milik Muhammadiyah, milik LDII. Kalau gak ada kalender kuwata, bahkan sekularan dua itu kalender An-Nadzir. Andaikan ada yang jual juga saya beli. Kalau An-Nadzir punya saya, Aboge punya saya. Haji Soko punya, gue hitung-hitungan nebak nasib punya semua. Saya senang ilmunya saja. Saya mulai kalender Haji Soko ABG punya. Dia senang mawon, dia senang ilmu mawon. Saya tidak punya kepentingan bapak. Orang tak godukun, dia Sokonya ngerti ya. Saya yang belum punya itu kalender An-Nadzir. Kalau ada yang jual atau ada yang punya bisa difotokopi saya punya. Ya saya senang ilmunya saja. Supaya nanti saya tahu yang konsensus mana. Ternyata kemarin yang 1 Syawal itu konsensus betul. Mulai kalender pondok-pondok besar semuanya bilang sudah istimewa, sudah 3 derajat. Nah kalau seperti itu ya kita harus sepakat 1 Syawal ya kemarin foto. Tidak usah ngenteni pengumuman apa? Pemerintah. Kalau ini menangi kita rekan, kalau nanti tanya jawab sama Batu Rekan itu pernah mbah sama saya. Kalau mbah kulo putus. Dulu kalender beliau itu gak ada tulisannya sebaiknya menunggu pemerintah. Gak ada. Tak tanya. Mbah, tapi kata kiai-kiai fikih itu harus nunggu pemerintah karena waliul amri. Aku celing jawabannya. Lah kita pe digo apa nak ngenteni negara barang. Wis wani dadi wong alim nganggo kitab, wong alim nganggo negara. Beliau sepuh sekali, saya masih umur muda, masih umur 18 mungkin pas itu. Beliau sudah sepuh sekali. Wis wani dadi wong alim ku yo kudu nganggo kitab, kok ngenteni negara. Saya kula bantah. Kalau tadi kan matur sebaiknya, mboten wajib. Sesuai tanya dia. Kalau dikenangan sama beliau, ya hanya sekali itu saya suan. Kue sopo aja. Kalau putune Mbak Hafsah. Karena saya tahu nama pengapesan beliau itu Mbak Hafsah itu buyut saya, itu seniornya beliau. Masa ojongke putuku terus dirangkul. Jadi kalau nanti bantah perkara itu. Ya itu tadi. Sebenarnya ilmu itu kan bisa dihitung. Karena Allah bikin ini semua teratur li ta'lamu adadasinina wal hisab. Bisa dihitung. Loh soal kita salah itu kitanya yang salah, bukan srengenge sing rubah. Aja kok bareng hisabe salah terus apa srengenge rubah? Kok hitungan itu wah, kok malah nyalahno napa? Srengenge. Bareng dihitung keliru. Wah apa srengenge sing rubah? Iki wae konjungsi kok ora konjungsi. Sebelum bleber napa? Nah, makanya dibutuhkan ijma atau konsensus. Seperti kemarin, 1 Syawal kemarin. Nah sekarang ini beda lagi. 1 Zulhijjah. Itu dulu di Mekah rame ya. Peristiwanya Batu Rehan itu rame sekali. Penggemar beliau itu wukufnya tidak sama dengan orang-orang. Karena menurut beliau yang kata orang banyak tanggal 9, menurut beliau masih tanggal 8. Terpaut apa? Sehari. Sehingga ketika wukuf di Arafah, umat beliau itu tidak wukuf. Setelah wukuf selesai ada sekelompok wukuf diusiri mbek polisi, ruh iki entek Arafah itu. Dadi cara kalender tertentu Arafah ijek, cara kalender tertentu wis keliwaan. Ya kayak ini kan Arafahnya kan berarti kenanya apa kita Rebo kan? Ya. Ada yang bilang Selasa. Bayangkan kena kaji ora mriyang 400 juta, 40 juta cai. Cara kula kaji saiki, ya wukuf ping pindho. Nak takoki pangeran, kenapa hak wukuf 2 kali? Cari aman Gusti. 40 yuto ya. Nak Idul Fitri kan paling poso sedina iki. 40 yuto ya kaji. Lho kula gek nane kaji suwangu kathah, termasuk bayangno niku. Sampai kula tanya ulama Mekah. Pemerintah kan mutusno pas kula haji gek nane wukuf dinten napa? Kemis nek mboten salah nggih kemis menawi. Nggih kemis kula celing wukuf niku kemis. Wong kala tawaf ifadah Jumat. Tak takokno. Pemerintah wukuf kemis. Tak takokno ulama sing alim-alim. Kaifa indakum halil an nam saiki arep. Tak takokno ahli hisab. Wah berarti konsensus. Kemis Gusti mantep nih kaulan wahidan berarti. Nek wong ora ngalim ku anut. Mulan kula dadi wong alim mesti tersiksa. Waduh dak repot dadi wong alim dadi wong bodoh ra penak terus wukuf bar. Kadang nyesal kalau dadi wong alim dak repot. Jadi itu mungkin. Lah Allah ora bakal nyalahno jare Imam Nawawi ngarang teng Majmu' nak wukuf salah Arafah itu tetep sah. Perkarane la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Dewe Imam Nawawi ini pegang. Jadi misalnya sekarang yang wukuf kok versinya beda itu cara Imam Nawawi semuanya sah.
Alasannya memang tebak-tebakan ini wis sunah pangeran. Pangeran jan seneng, godho manusa iku seneng jare Imam Nawawi. Lah kok mboten sebut ini sampean tak warai carane ngaji fikih sing alim ya. Kanjeng Nabi wis dari awal ngendikan la tasumu yaumas syak, kowe aja gemang poso dina sak. Lho Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran wae darani ana dina sak. Dina sak ku tanggal 30. Nak Sakban wis tanggal 29 nggih, eling-eling nggih. Nak Sakban wis tanggal 29 kan kemungkinannya itu 29 habis. Berarti 30 enggak ada. Tanggal 1 Ramadan. Paham ya? Berarti Sakban hanya 29 hari. Atau kemungkinannya Sakban 30 hari berarti besok masih Sakban. Terus kata Nabi, kamu jangan puasa hari Sak. Lah ya artine Sak manane mamang. Artinya Rasulullah darani nak ngono iku dina mamang, nggih pantese wong pancen mamang. Wong pancen tanggal nek wis 29 kemungkinan sesuk tanggal 1 ya mungkin, sesuk 30. Nabi nyebut ngono iku yaumus. Dadi artinya Allah wis gawe sak tu ben seru wong ben ditebak-tebakan. Mulane jare Imam Nawawi, lah nek ora mbok sahno terus wajib qodho. Padahal la yu'manul khata' fi ma yastaqbil. Lu tahun ngarep kan ya kemungkinan nodo perbedaan lagi kan. Piye qodho neh? Jarimu. Saiki beda. Wah qodho tahun ngarep ngenteni Arafah sing kaulan wahidan sing gak ono khilaf. Jebule pas qodho ono khilaf meneh. Lah jajal jok sampean do dewasa ini do tuwa-tuwa ngeten iki. Jok krungu Naksabandiyah tau bodoh gak? Tau padha gak BNO mbek negara? Gak tahu kan? Nyelip rong dino senengane iku. Abe An-Nadzir. An-Nadzir yo nyelip biasanya. Mereka fastabiqul khairat dalile. Kalau bisa lebih cepat kenapa terlambat? Nyelip terus nak nyelip gak tanggung-tanggung. 2 hari. Piye ge jajal? Tapi kula roh hisabe mereka iku abugi, macam-macam hisab. Ya kula iki sinau, iki seneng mawon, itu ilmu, iku kaulane pangeran. Kepengin cepet-cepetan poso, ya wis ora apa-apa. Wis ben, ana sing kepengin cepet-cepetan bodoh ya. Ben. Kene iki sanut konsensus. Makanya saya seneng ada kemenang. Artinya ada konsensus lah. Ya ada debat macam lah seru, wis konsensus. Nah berhubung yang orang banyak itu yang dikemenak, kita ikut kemenak karena orang banyak. Bukan karena kita takut orang banyak itu lebih aman karena pikirannya orang banyak. Mungkin yang satu salah, satu benar, satu salah, satu benar. Makanya jamaah itu kalau orang 40 pasti diterima Allah karena ndak layak lu minhum min waliyin. Pasti di antara mereka ada yang wali. Mosok 40 wong keliru kabeh. Mesti ana sing bener. Lah sing bener iki sing dipirsani Allah, nyafaati sing ora bener. Tapi nek kowe salat dhewean sekali salah kan salah. Tapi misalnya kowe salah wong 40 diimami Abdul Qadir Jilani salah kabeh. Malaikat sungkan imame. Waduh, tapi ketuane iku sungkan. Utawa makmume ana sing wali. Ape ra disano jamaah lho. Mau sing muni makmuman iku wali. Usolli fardhul maghribi makmuman, misale imame keliru lah. Tapi sing menyatakan dadi makmum iku wali. Akhirnya ape ra disano mbek malaikate kan sungkan. Wah, ngregani makmume kan? Makanya itu disunatkan jamaah termasuk itu biar yang tidak sah disafaati yang sah. Karena konsensus lagi-lagi karena apa? Makanya alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu tuh harus ikut orang banyak. Sekali kamu berpikir sendiri, merasa benar sendiri, kamu masuk apa? Neraka. Makanya kulo seneng sekarang kalender itu dijual. Kulo seneng. Dengan dijual maka konsensus orang akan baca. Kalau yang salah langsung dikoreksi. Tapi kalau nggak dijual, orang kan merasa benar apa? Sendiri. Makanya senang saya ini Kemenak sekarang kan nantang semua pakar hisab, pakar astronomi supaya mengajukan proposal metodologinya. Bisa diuji enggak secara ilmiah, misalnya An-Nadzir atau Naksabandiyah Sumatera, tapi kalau Naksabandiyah sini ya biasa. Wong supaya bisa diuji ilmunya, metodenya itu apa yang dipakai. Kalau kita kan jelas misalnya pakai kabisa basito, kalau bisa dibagi sekian kan ada aturannya itu. Aku ora ro aturane, ora ro hisab ngerti-ngerti gayane kok wong alim. Dualil sumu li ru'yati wa aftilu ru'yati fa in hum ma'alikum fa'akmilu iddata sabban salasina yauman. Lha ikmal salasina yauman nak awale sitok Ahad sitok Senin ikmale cepet sing Ahad. Nggih mboten? Paham ya? Wong awale saben wis beda diikmale yo. Makanya hadis itu dijelaskan hadis lain fakdurullah nak sing awale Ahad diikmale sangka
Ahad. Nak sing sangka Senin ikmale Senin. Paham gitu terus kula suwun niki senajan tembuh sampean cocok ra cocok tak terangno mesti iki bakasane Quran tabarakalladzi ja'ala fis samai burujan. Buruj iku jumlahe 12. Iki ngene-ngene terus wa ja'ala fiha sirajau wa qamaram munira. Terus kula suwun sanget nggih pokoke nek ilmu iso ora iso nek dibahas Quran nggih seneng. Kula riyen nyuwun sewu kula riyen nggih janggal. Waluton nggih janggal. Mosok ana wong seneng sak jenis. Wong ana wong wedok ya menarik kok ana wong seneng jadi. Kula riyen nggih janggal. Tapi kalau pikiran kula iki iman, angger Quran bakas mesti masalah serius. Ternyata betul. Sekarang banyak di Amerika, di Belanda orang nuntut kawin apa sejenis. Jadi pikiran saya sederhana. Mungkin fenomena yang dibahas Quran bagi Anda itu absurd aneh. Mosok wong kok seneng napa? Sejenis. Atatu narrijala syahwatam min dunin nisa. Bagaimana mungkin gue syahwat mbek padha lanange? Dulu saya percaya saja. Sekarang sedekahul azim ternyata itu fenomena betul. Tidak hanya Nabi Nuh. Sekarang malah lebih fatal. Sudah kawin sejenis nuntut dilegalkan negara. Wong salah-salah dhewe negara kon ngakoni ya sarap loh. Nak salah dhewe ae ora usah nuntut. Lah negarane ya edan pisan. Nglegal lho negara itu milik orang banyak kok diresmekno nglegal barang sing salah kan lucu. Harusnya kan abstain to gak melok-melok kan kok malah jadi lucu kan sing dibujuk wedok-wedok sing normal-normal nglegalno sing gak normal. Ya mergo Quran bakas meskipun sampean ra cocok ngger Quran bakas itu pasti jadi fenomena. Begitu juga hisab. Quran itu bakas hisab. Sekarang sak dunya lagi geger hisab perkarane Arafah. Sing kaji, nah sing ra kaji kok sampean kan aman. Sing ngrasah apane wong ora kaji. Jadi kalau riyen kaji ku takok, tapi sampean ampun anut kula resiko. Kula takok tenan. Kalender Mekah Arafah Kamis. Takok wong alim-alim Mekah. Indakum hadi yaum Arafah. Naam. Takok Madinah. Jebule kabeh wong alim konsensus Arafah ya wis. Arafah kaulan wahidan seweneng. Lha kula wen wasaji kala nek. Padahal kula wis niat balelo, enak nganti khilaf 50-50. Pi Arafah ping pindho. Wes sampe wis sangu dhuwit kula, gak apa-apa. Arafah pindho takoki pangeran cari aman Gusti. Wis wis. Cara kaidah fikih al-khuruz minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu kesunatan. Jadi kalau bisa melakukan dua imam, lakukan semua. Nak menawa bener sing siji. Jadi al-khuruz minal khilaf napa? Mustahab. Paham ya, dadi kula suwun wis biasa mawon nggih. Misale supaya anut sing wong akeh lah, misale saiki Arafat ora Arab Saudi ku ya wis anut. Wong sampean ra kaji wae kok repot. Wa huwa ta'ala iku alladzi dza'ala ingkang gawe sapa ladi alaila ing bengi wan nahar lan rino digawe khilfatan ing gonta-ganti, mesti sebagai pengganti. Dadi angger digawe rino ya gantine bengi, digawe bengi ya gantine rino. Yakhlufu tegese ganti apa kulun saben-saben suci minhuma sange lelan nahar ala khara sing liya. Maksudnya genti ora kok bulan langite digenti mboten timan kedhe wong aroda kang ngarepno sapa man ayat zakara ento eling sapa man bitasdid lan tasdid wa takhil lan takhil ayat qura ayat zakara kama taqaddam. Kaya barang saya dhisik. Genteni mak ing perkara fatang ngepot apa mahu ing man fi ahadi mak ing dalam salah sine bengi lan rino min khairin sing kaapian. Misale rino apa sedekah gak sida ya genti sedekah bengi, nek bengi kepen sedekah sida ya genti rino. Fayaf'aluhu mongko nglakoni sapa wong hu ing sedekah utawa hu ing amal apik fil akhir ing dalem sing liya. Kula niki nate nglakoni niki bolak-balik niru Sayyidina Ali. Pokoke sampean tak ijazahi kudu tahu, sak urip-urip kudu tahu. Nek takoki pangeran pokoke wis tahu nggih, pokoke wis napa? Tahu. Sayyidina Ali nak di dhuwit ku 4. Jadi misale di dhuwit 100.000 dibagi 20.000. Paham kan ya dibagi pinten? 20.000. Nah 1 juta dibagi 4. Mun kula pun nate nglampahi. Di dhuwit 200.000 sing 50.000 tak kekno wong jaron. Wis berarti sitok nglakoni sedekah alania. Terus sing 50.000 tak kekno sirron. Berarti wis 100 alaniatan mbek sirron. Sing sitok lailan, sing sitok naharon. Kok Sayyidina Ali nu wancen wong riyen nu merhatekno Quran sampe ngoten. Alladzina yunfikuna amwalahum bil-laili wan nahar sirra wa alania. Jadi Sayyidina Ali anggere rape sedekah ngitung. Aku ge bengi wis sedekah. Wis berarti lailan wis. Yunfikuna amwalahum bil-laili tapi rono durung wan nahari. Engko sirron. Bariku alania. Jadi Sayyidina Ali ku duwe adat nek di dhuwit ku 4. Jadi mergo Quran nerangno nggih ngoten, in tubdus shadaqati fa ni'ma hike sedekah mbok ketokno ya apik. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum.
Lane kadang sedekah ya kadang-kadang ketokno wong. Wis kowe wedi riya Allah, piye-piye iku dawuhe pangeran. Kowe wedi riya berarti kowe wedi setan. Paham nggih? Kowe wedi riya Allah sekali-kali sedekah ketokno. Mergo piye wae dawuhe pangeran bukti sedekah diketokno. Paham nggih? Lah dadi rino ya tahu, bengi ya tahu, sirron nggih tahu, jahron nggih tahu. Dadi kula mun nate nglampahi. Pokoke pisan-pisan nate dilampahi. Misale di dhuwit 200.000 dibagi 50.000 sirron, 50.000 jahron, 50.000 lailan, 50.000 naharon. Paham ya? Misalnya sing ra di dhuwit akeh ya misale 10.000. Nak 1.000 aja bagi apa cah 250 sih. Sing dikai tersinggung maksudnya wah kok bagone kei cah paut tapi ya gitu. Lah nak 1.000 dibagi apa tak 250 rupiah. Sing mbokane wong tuwa kok cah paut kan tersinggung kan ora niat. Paham ya, jadi ini cerita mawon. Jadi wong di sewu nak rino rasido ngamal digenti bengi, nak bengi rasido ngamal digenti rino. Manane dadi genti ku piye? Tegese maaf, tegese genteni perkara fata kang pot apa ma atau kang kliwat apa ma ku ing ma fi ahadima indal jene laili lan nahar. Min khairin saking apik nak ora dilakoni fa yaf'alahu mongko nglakoni sapa wong hu ing khair fil akhir ing dalem sing liya. Dadi wong dhisik anggere nglakoni apik gagal ning rino dilakoni bengi. Ora kok wah sudah kelewat, momentumnya sudah kelewat, momentum biasa ora ono ngamal apik kok ono momentum. Oh saiki wong aneh-aneh bahasane. Momentumnya sudah apa? Kelewat ngamal apik kok butuh apa? Banggune malaikat wis gak nyatet tapi ono kelewat bareng. Ngamal apik yo ngamal apik aneh ono malaikat kok ketinggalan apa? Momentum. Jadi nak ke apa sedekah rino ora ketemu wonge eling-eling kok bengi. Kok terus wes keliwat berarti ra rezeki deh terus asido kriminal iku niat apik kok dibatalno. Niat apik kok napa? Fi khairin eling-eling liman arada ayadzakara bitasdid wa takhfif kama taqaddama. Ma ing perkara fata kang pot apa mahu ing wong mi hadima dalam sasine laili lan nahar min khairin sing apik fa yaf'alahu mongko nglakoni sapa wong khair fil akhir dalam sing liya. Au arada utawa ngarepno sapa wong syukuran ing syukur syukron tegese syukur. Jadi misalnya Rino wangel syukur mergo wae kemurungsung kok bengi baratus syukur. Rino mbek bojo kudu ngamuk kok angger baratus wis ora ngamuk. Nyatane wong sing kereng ya anake akeh. Ya semacam-macam. Dadi syukur di bojo pedak bengi nak Rino tukarane. Mulane Kanjeng Nabi angger ana sahabat tukaran mbek bojone lapor, "Engko aku melok-melok kok kowe bengi kelon nah repot," jare Nabi. Nggih bahasane Nabi nggih kelon. Kula cek mudhojaah jajal takokno wong ahli bahasa. Mana napa? Ya kelon dadi. Mau aku mau melok-melok la alaka antu dojiah. Engko nang bar kowe tukaran kelon meneh. Aku wis kadung melok-melok. Nabi ya lucu jawaban. Sesuai jawabe wong lanang ya lucu nggih ya Rasulullah perkarane ya nyatane ya ngono tenan. Tukaran kan wae blojo to gene-gene. Ono jam tukaran ya ono, engko jam dame ya. Ono lha ya nak rino tukaran ya mbok bengi dame. Tapi aja diwalik. Bengi rung tukaran sesuk wae. Wah, ora nak sing elek ora usah dijadwal. Orang begini rung tukaran berarti sesuk ya ora maksudnya nak elek ora usah napa. Saya elek pisan dijadwal. Dadi donya digawe rino wengi nak rino napa ora iso ngamal bengi ngamal terus wali awaro dadi ngarepno sapa mar syukuron ing syukur syukuron tegese syukur lini mati robbi maring nikmate Allah taala ali ing atase wong fima ing dalem al-laili wan nar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.